Kardom. Karbi arat do-an aphan neli ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo, kardom. Pini labangso alam arjan along ilitum isi alamthe aputhak le chethan-iklonang. Alamthe abangke autonomous pulo, English alamthe. Autonomous pulote ilitum karjulong ke arji dingpiklo, penang aningkanlo, non malom ta chethangpiklo. Te autonomous state. Seta neli autonomous state aputhak le kachethanji kali. Autonomous ilitum arjulongpiklo, seta ahokpet autonomous ajor kopilo? Autonomous puke kopi aphansi kipudamlo pen kopilo kejongdam? Labangso alam le ilitum chethan-iklonang. Autonomous state along kedo atum ke autonomous ne. Ante ilitum autonomous angthek doloma, a-ot doloma? Labang le ilitum chelangdam-iknang. Lasi pini neli keningjeji ke autonomous abangphu aputhak. Inut abangphu autonomous loma? Labangke pisi pudamlo, mate ili Karbi atum autonomous loma? Autonomous a-ot doloma, mate angthek doloma? Labang le ilitum chelangdamnang. Lasi autonomous pu ke English alamthe lo, tebonsita keplang ke English alamthe pen ke kali, labangke Greek hini alamthe pensi keplang. Auto puke self mate methang, lapen nomos puke aron atang mate kachari. Lasi autonomous pute methang si kecheparideng pu aphansi pudamlo. Seta autonomous abangphu kosonlo ingte angthek ke, a-ot kosonlo, labangso le chethanlonang ilitum. The symptoms and behaviors of an autonomous person. Inut autonomous abangphu a-ot kosonlo, lapen angthek kopilo, labang le chethan-iklonang. Kechengsi abangke alangli methang aphan ning chetheklong, mate self confidence do binong. Alangli methang kethek lapen methang ahin pen kangsaji ajakong methang aphan ning chetheklong. Lapuson angthek kedo abangphu henlo inut autonomous abangphu. Self confidence avelo pute alangli ke autonomous kalilo. Lasi alangli lason autonomous abangphu atum ke, mate abangphu ke bang pen nangroni, bang pensi chok pu, chok chokche pu bang aphan alam arjuje. Labangso amonit ke methang aphan ning chetheklong, methang kethek chetheng ning chetheklong, lapen methang me heno kangsaji ajakong do pu alangli methang aphan ning chetheklong. Lalo kechengsi angthek lapen a-ot ke. Laso aphi kopilo? Number 2 abangke decision making ability. Methang pensi ning chesikji, alangli methang kechesik, methang pen kechesikji ajakong do, lapen methang aphan ning chetheklong, lapen lapu lin pame pen kopima keklem ni, kopima keklem nangne, la klemlo pute lason angthek dokokpo pu alangli chini pame. Jongsi inut abangphu lason ave pulote, lason ave, lason lin thekthe, mate aning chesik thekthe pute alangli autonomous kalilo. Lasi angthek kepulo, lason abangphu ke lapu phirphar tar pulo. Klemji pute klempo, lapen klemji ma, klemkle ma pu lason kepangkre aveklo. Lapen klemdet aphi methang aphan chepinremrelo. Alangli chini lor pensi me heno ta chini, lor pensi keklem. Kethom abangke arpu kechedeng. Inut autonomous abangphu ke methang aphan arpu chedeng pame. Lapen alangli kopima keklem, lapen laso angthek, la meno henono, alangli methang si adai che-enji. Alangli bangphan akoi pipe, alangli chokchedet mate un-edet pusita alangli kaprek, bang kaprek aphan ke akoi pipe. Amethang si chedeng ke. Lalo. Number 4 abang ke self motivation. Lake alangli kemang ke alangli ahin pensi kevang, methang arlo pensi kevang. Komatne bang doiveret, toiveret, mate pini ali nangpipo pen le alangli kemang kechepalongji aphan kebor-i kali. Alangli kopilo keklem, la kelongji aphan alangli methang ahin pensi jakong kechelong. Komatne alangphan doiveret pen le alangli jakong kelongle, mate mane baiveret, ali nangpipo pu lason kipu pen le alangli keklem kali. Si alanglitum bang pen aning, bang aning kepathe avepin pen ta alanglitum methang kopima kemang lasi damji lapen la kepalongji aphansi alanglitum klemji. Bang pen jakong enepin pen. Number 5 abang ke adaptability. Pini tomon kimi vanglo pulote alanglitum chelardun thek, lapen dengdun thek. Lapen pini kesung do pusi alanglitum un chelardunpo, klem ta klemdet unpo, lapen alanglitum kaiketa ning ingsamjin, ning chepasiksakse, lapen pini akesung do pusita alanglitum ingsamjin pensi chesongji lapen pachunji. Lason abangphu henlo, adaptability, pini pina chemandet pusi alanglitum ingsamjin pen chelardun thek, mate chesongdun thek. Abang ke adaptability pulote lake autonomous abangphu lo. Laso ta. Laso pen ke critical thinking, methang kangsaji ajakong. Methang kangsaji ajakong alangli along do. Bang pen, bang kethan, bang kamatha along ke alangli chikike. Hong pen ke alangliphan thangta atomon, hong atomon ke alangli thang, alangphan thangta parki un-e. Bang kipu, bang kamatha ke alangli ke aning phirphardunde. Mate hamphang ta jakong pithupik, mate doiveret, mate pressure piver puta alangliphan ke thang rodamde. Lason methang kangsaji ajakong alangli along do. Critical thinking. Laso aphi ke assertiveness. Ning aklong alam ningje dak hai. Lapen ningje dak un directly, pakeke lo latum ke direct ning aklong pen kengset pensi ningjepo. Ke kengset pen ningje pusi alangli bangphan ta man piji. Lasi kekroikre ta chepaklang dai, tebon sile bangphan ta man homan piji. Lapen bang pen lapu chepatobok pik ta vive, chepahelo pik ta vive, isi ahoi chibi thek. Laso aphi pilo, methangphan chalana pame thek. Inut autonomous abangphu pulote lake amethang akeme, methang jongjong akeme aphan ke ardi chipivek. Bangphan mathathe si methangphan ta chematha. Lapen pini methang ning mesenji, okpran mesenji, ning karongji, methang aphan chematha si ardi chipi. Lake alangli bang kaprek along chikike. Lahai kelongji aphan alangli bang kaprek along chikike. Methang ning cheparongji ta bang along chikike. Laso aphi pilo curiosity and continuous learning. Kacharliji aphan kaiketa ning kehang. Kopilo lake ho pu lason aning kehang do. Kaiketa kachiniji, kethekji aphan ning kehang do. Alanglitum kaiketa kacharli aphansi bor-i. Komane ketoi, mane kipu pensi alangli kacharli kali. Methang ning kehang pensi kacharli. Lalo, lapen balanced relationships. Bang penta mesen, bang penta chemesen. Tebon sila bangphan chiki thupikpe. Pini amethang isi arje, mate methang ardi kechepado ta bang aphan chiki ke. Te seta bang aphan pen ke mesen, bang kaprek atum aphan ta mesen, te ta alanglitum bang aphan chiki ke. Amethang isi angthek chepaklangji, mate identity chepaklangji pu seta alangli bang along ke archak en-e. Laso lahai henlo, ahokpet chonkep a-ot lapen angthek. Lason abangphu henlo autonomous abangphu lo. Ke lason autonomous abangphu atum si isi autonomous adim along do unji, mate pinchong unji. Kurvangthu.